Hi, hello everyone. Good morning and welcome back to the channel, The Land of Ang. Aro aji bi notun update, aro aji la update apni khan ke janai dibole mon ase. 275 sample test kurise, aro itu majote tinta positive cases report hoi ase. Duita Kohima quarantine center laga, aro ekta Dimapur quarantine center laga. Aji tak positive cases ase 201, active ase 76, aro recovered bhal kotha ekta ase 125, aro death mura ase zero, nil. Nagaland State Government pra Health and Family Department logote kitu problem aro kitu dukh face kuri kena ahi ase, itu list kuribi koi ase. Itu Minister Nira Kruno, spokesperson for COVID-19, tai pra itu discuss kurise koi kena itu apni khan ke janai dia ase. Aro itu cabinet meeting te he National Health Mission Employee Association Nagaland laga aro Joint Inquiry Commission report itu Tuensang incident laga itu bi olop discuss kurise koi kena apni khan ke itu janai dia ase. Aro mohan la neighboring state Manipur te COVID-19 la cases to 681 uthi kena ase, aro 463 itu treatment jai ase, aro 218 to recover hoise koi kena itu official khobor pai ase. Aro Supreme Court pra joa kali sob state logote CCTV install kuribole koi ase hospital te, kile koile COVID-19 khan la patient la opor te itu kinika treatment kuri ase itu bhal pra monitor kuribole aro kinika treatment di ase itu janibole aro sabole. Aro joa kali all party meeting thakise, Prime Minister Narendra Modi pra koise ki kun bi India laga mathi te aha nai, nohoile ba kun bi India la post loi ja nai koi kena. Aro koise ki ekta inch hoile bi India la mathi lobole kun hoile bi naparibo koi kena. Nagaland Fire and Emergency Service pra tahan la emergency service phone line itu di kena ase, itu apni khan sai lobi aro phone number rakhi lobi, jodi emergency aro fire alarm jui ula time apni khan niju laga jaga la hisab pra itu phone number ke phone kuribole pare. Yate aro ITI trade test result itu declare kura apni khan ke dikhai ase. Kohima, Mokokchung, Tuensang aro Zunheboto pra itu result declare kuri kena ase aro candidate khan pra niju la roll number yate sabole pare. To etia karne iman he, piche te aro notun khobor thakise koile apni khan ke punchai thakibo. Aro last te ase ki Monday rati te moikhan khobor pa laga India aro China laga marpit kura la original footage pai kena ase, itu apni khan sai lobi.